めっちゃかっけ。これが旋回待機モードになりますので、一定の高度まで上がったらそこで旋回して待機をするようになります。で、50メートルの高度まで上がった時に旋回モードに切り替わります。あとは自動飛行機能になります。で、そこでぐるぐる回ってます。We can just leave, or we can take it out. And then Fabian now takes control. で、今はこちらがコントロールしているような形になってます。新型が。Okay, so Fabian's now going to come into land as well, so we can see how simple it is to land. ではこれから着陸のところをお見せいたします。いかにシンプル